Voilà mes amis, bonjour. Je suis à l'intérieur de la SACEM, comme vous voyez. Voilà. Au revoir. Au revoir monsieur. C'est très gentil, j'ai le document. Merci. Voilà. Comme je vous l'ai dit, je suis à l'intérieur de la SACEM. C'est la société des auteurs, compositeurs de musique et éditeurs. Voilà le bâtiment de la SACEM. Et je vais vous dire pourquoi je suis ici. Je vais essayer d'abord de me positionner pour que vous puissiez avec moi situer la société. Voilà. Je suis à la SACEM. Lisez très très bien. Société des auteurs, des compositeurs et des éditeurs de musique. Je suis en face de la Défense. Voilà la Défense, mais là, la SACEM se situe à Neuilly-sur-Seine. Voilà, je suis venu vérifier si Qassaman est effectivement protégé par la SACEM. Et on m'a donné ce document, voilà. Que vous-même, vous pouvez voir si vous allez sur le site de la SACEM. Est-ce que vous voyez là? Bon, restez avec moi. C'est نشيد القومي الجزائري, composition Fawzi Mahmoud, parole de Moufdi Zakaria. Et effectivement, قسما راهو مسجل هنا في la SACEM. قسما راهو مسجل في la SACEM. Qu'est-ce que ça veut dire قسما مسجل في la SACEM? Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire باللي même en Algérie, à chaque fois que cet hymne-là est diffusé, que ce soit à la télévision, à la radio ou ailleurs, ceux qui le diffusent doivent payer. Ils doivent payer la SACEM. Mais comme on me l'a expliqué à la SACEM, je viens de sortir, je suis devant la porte. Ils m'ont dit au cas, par exemple, en Algérie, où le président algérien reçoit un président ou un roi, et que Qassaman est joué, ils doivent payer l'ONDA et l'ONDA qui paye la SACEM. واش معناتها؟ معناتها حتى قسما ماهوش تاعنا حنا. Il ne nous appartient pas, il n'appartient pas à l'État algérien, mais il appartient à des personnes. Voici le document, je le porte. Il est devant vous. Voilà. أنا Kada Sabri. Je prends toutes mes responsabilités. أنا عبد القادر صبري من أم البواقي Kados Sabri. Et je vous confirme que Qassaman n'appartient pas à l'État algérien. Voici la SACEM. Et en face, bon, la SACEM, elle est dans le 91 comme la Défense. Elle est voilà, dans les Hauts-de-Seine, le département des Hauts-de-Seine. وهاي l'entrée à la SACEM, si vous voulez venir vérifier par vous-même, روحوا انتم بعد يعني vérifiez ولا روحوا le site تاع la SACEM تلقاو SACEM le site.fr, اكتبوا l'auteur, le titre de l'œuvre, درك تخرج لكم. Voilà, انا عطاو لي هاو c'est un document عطاوهم لي. Voilà, هاي la SACEM, هاي الدخله تاعها. اللي يحب يجي vérifier يجي vérifier. وما تقبلونيش, jamais تقبلوني, لازم تروحوا ت vérifier. واحد يقول لكم c'est la propagande, الذباب هذوك الخماجات هذوك الناس اللي هما قاعدين يكذبوا على les Algériens ويقولوا لهم هم ناقصين وطنيه. ما كان لا وطنيه لا بطانيه, كان غير الحق, كاينه la vérité. Ou bien tu dis vrai ou bien tu dis faux. راك تقول الحقيقه ولا راك قاعد تكذب على الشعب تاعك. سمعت راهو قسما بالنازلات الماحقات راهو خوتي ماهوش نتاع l'État algérien. وراني سقسيت الانسان اللي عطالي le document هذا، واش قال لي؟ قال لي les droits هذوك يروحوا les auteurs تاعو، ما يروحوش. لا t'imaginez كذاب اللي حاكم دركا الديكتاتوريه العسكريه ويقول لكم وانا والجزائر هو سراقه، والناس كل على بالهم. انا المهم هذا الشيء اللي نهضر فيه وموش عليه هو، c'est pas à cause de lui، c'est à cause de قسما قسما تاعنا احنا، تاع مفدي زكريا اللي مات من المنفى. الحكم الخامج اللي الحكم العسكري اللي دا الجزائر في 62 عيش مفدي زكريا في المنفى، والناس كل راهي على بالها. الاصل تاع قسما، الاصل تاع قسما راهو عبان رمضان طلب من مفدي زكريا شاعر الثوره، خاطر ما هو من بكري هو يكتب في وقت le PPA MTLD ونجم شمال افريقيا، كان déjà يكتب. طلب منه باش يكتب قسما، وكتب قسما. وين كتبها؟ كتبها في دار تاع بني مزاب في تونس العاصمة، في شارع ابن خلدون كتب فما، ولحنها محمود فوزي. هذا c'est un Égyptien، هو اللي لحن لنا قسما. وعلى كل حال يسمى تسجلت هنا في la SACEM. La SACEM هاي la Société des auteurs et compositeurs en édition musicale، la société française en France. قسما تاعنا وهنا les droits تاعهم هنا. De toutes les façons، اي واحد يوزعو، il le diffuse، il est obligé de payer cette société là qui est la SACEM، الموجودة في département تاع les Hauts-de-Seine ici en France، le département le plus riche de la France et peut-être de la planète après la Californie. باش ما يغلطكم حتى واحد. وهاي ذاتك وهاي الفقيرة تاعي انا باش تشفاو عليا الا كان كذبت ولا واش. Voilà. Et c'est moi qui vous parle. Je vous dis merci d'avoir suivi. وبكل تقدروا تخرجوا كل document هذا وسهل. ها هما نعطيكم، ها la SACEM، ها voilà. تروحوا le répertoire de la SACEM، ها ولات. Voilà، après vous avez le titre de l'œuvre، le nom au créateur et interprète، ils vont vous donner، يخرج لكم في l'écran، vous faites une capture. Merci. Je peux me renseigner.